Sè jhâu bisa'a masemma'. Sè jhâu bisa'a masemma', sè lowar bisa ka dâlem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sadhâjâ para habaib, para kiyaè, para ghuru ngajhi, otamana Sayyidil Habib Muhammad bin Ali Al-Habsyi, sè kaulâ molja'aghi bân kaulâ cintaè. Sadhâjâ tokoh-tokoh masyarakat kaulâ ngormatè. Sadhâjâ para tan-tarètan, para hadirin. Moghâ-moghâ bâdâna pangajiân umum dalam rangka menyongsong tahun baru Islam sè èlaksana'aghi arè samangkèn panèka èpabânnya'a barakana sareng Allah, èpabânnya'a manfaatta sareng Ghustè Allah. Na' poto, kalowarga, ca-kanca, bân orèng-orèng sè ahubungan bhâghus bân kaulâ bân tan-tarètan sadhâjâ, èpamèlowa jhughân barakah bân manfaatta. Ponapa sè èatorraghi kaulâ sampè' lastarè dhâggi', sajhâlânna sareng ajhârânna Allah, ajhârânna Rasulullah, ajhârânna para ulama, sajhâlânna sareng ridhona Allah. Dhâddhiyâ abhârengnga bân hidayah taufikka Allah dâ' ka kita sadhâjâ. Para tan-tarètan, è bâkto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bâdâ neng è Mekkah, panèka Kanjeng Nabi ghi' narèma wahyu namong bârâmpa ayat. Ghi' ta' sampè' 30 juz, ghi' ta' sampè' saparo. Ghi' bârâmpa ayat sè toron. Nèka Kanjeng Nabi madâpa' ajhârân sè èwahyuwaghi bân Allah, nèka bânnya' penghalang-penghalang. Kanjeng Nabi nèka ghi' pertamana molaè ghi' ngodâ, Kanjeng Nabi nèka bânnya' orèng senneng. Tapè saamponna ollè tugas dâri Allah kaangghuy madâpa' wahyuna Allah, nèka pas bânnya' fitnaan-fitnaan. Mangkana mon tako' fitnaan, la asolat malolo, awirid malolo, ta' osa berjuang. Ta' osa madâpa' ajhârân Allah, neng-enneng pon. Kanjeng Nabi nèka tan-tarètan ghi' bâkto bâdâ neng Mekkah. Ghi' ngodâ bânnya' orèng senneng. Tapè saamponna tugas molaè wahyu toron dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, èpadâpa' bân Kanjeng Nabi nèka pas bânnya' dheng-ngaddheng, bânnya' ancaman-ancaman. Nèka sampè' Kanjeng Nabi nèka, terros tapè Kanjeng Nabi ajhârânnaghi amar ma'ruf bhâi panèka sulit. Penghalangnga bânnya', napa polè sampè' nahi mungkar, ghân amar ma'ruf bhâi ampon kesulitanna ampon luar biasa. Tapè terros Kanjeng Nabi nèka. Sampè' bânnya' sè maso' Islam noro' Kanjeng Nabi Muhammad. Ancaman Kanjeng Nabi koca' ghilâ. Kanjeng Nabi koca' lècèk. Kanjeng Nabi koca' ghilâ, koca' ta' bârâs, cem-macem ampon. Sampè' bâkto asolat Kanjeng Nabi nèka èkentorè calathong. Bâkto ka Taif èkentorè bâto. Èkaroyok Kanjeng Nabi nèka. Nèka bâkto Kanjeng Nabi bâdâ è Mekkah. Nèka ghi' ajhâlânnaghi ayat, majhâlân ayat ghi' ta' 30 juz, pon kasulitanna nga' nèka, pon. Nèka. Nèka tan-tarètan. Sampè' bâdâ sahabat-sahabat Kanjeng Nabi nèka. Sè noro' Kanjeng Nabi nèka bâdâ sè èra'-kerra', bâdâ sè ècolek, bâdâ sè èpenthongè, bâdâ sè ècèccè'è bâto, bâdâ sè èjemmor, bâdâ sè èsèksa, bâdâ sè èpatè. Macem-macem sèksa-sèksaan nèka. Dâ' Kanjeng Nabi bân sahabatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè terros Kanjeng Nabi bân sahabatta nèka terros majhâlân ajhârânna Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Bit-abit anapa? Ma' sampè' kasulitanna nga' ghânèka anapa? Padahal ghi' ta' sampè' 30 juz, ghi' ngajhâk orèng nèka Pangèran. Èpaonèng sèra sè aghâbây langngè' bân bhumè sè saongghuna. Sèra sè aghâbây panèka abâ'na sè saongghuna. Ghi' panèka ghi'. Ghi' ta' sampè' ayat-ayat panèka, ghi' ta' sampè' saparo ghi'. Dhâng-ondhâng, dhâng-ondhâng, peraturan-peraturan ayat sè bâdâ hubunganna bân dhâng-ondhâng peraturan bellun ghi'. Nèka ampon kasulitanna luar biasa. Nèka ghulâ acarèta, tan-tarètan dhâggi' dâpa' ka romana bisa acarèta jhughân. Bâli ka bit-abit pas ollè papakon dâri Allah kaangghuy hijrah dâ' ka Madinah. Panèka tan-tarètan, anapa Kanjeng Nabi ma' sangat kasulitan? Karna tan-tarètan bâkto ghânèka tan-tarètan. Tapè terros Kanjeng Nabi nèka ajhâlân kaangghuy masadar orèng. Terros masadar orèng, Pangèran ka Allah jhâ' molèya ka akhèrat. Terros nèka kasulitanna luar biasa. Karna kakoasaan ta' ètegghu' bân Kanjeng Nabi bâkto ghânèka ghi'ân. Jhâ' sènga' samangkèn kepala dhisana ghi' tegghu' rèng laèn. Camat-camat ta' ètegghu' rèng laèn, bupati-bupatina ètegghu' rèng laèn, jhâ' sènga' samangkèn gubernur-gubernur man-kamman ghi' tegghu' rèng laèn kabbhi. Presidenna ghi' tegghu' rèng laèn, jhâ' sènga' samangkèn. Tentarana ghi' èteggu' rèng laèn, polisina ghi' èteggu' rèng laèn, jhâ' sènga' samangkèn ompamana DPR, DPR èteggu' rèng laèn ghi'ân. Dhâddhi ta' nemmo ellongan Kanjeng Nabi nèka bâkto ghânèka. Pè' sahabat bâdâ tersiksa panèka bâkto ghânèka. Arapa? Dhi-budhina bâdâ pakon dâri Allah kaangghuy hijrah dâ' ka Madinah nèka. È Madinah nèka, tan-tarètan, pon bâdâ sè Islam nèka pon sahabat Ansor panèka. Dâri pantan Aus bân Khazraj nèka. Oh, nèka mau hijrah. Nèka molaè Kanjeng Nabi nèka. Sampon andi' dhibi' Kanjeng Nabi nèka, terros madâpa'. Tapè penghalang nèka bânnya' ghi'ân. Èlang-alangè, èlang-alangè, sampè' Kanjeng Nabi nèka èperrangè. Perang, jadi perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq, perang Tabuk, paperangan-paperangan, sampè' Kanjeng Nabi nèka 27 kalè sè Kanjeng Nabi nèka aperrang. Laèn sè sahabat malolo sè èpakon. Sè èbhârengngè Kanjeng Nabi tok nèka, nèka 27 kalè paperangan. Jhâ' sènga' bâlâkana, ma'ap. Jhâ' sènga' bahasa kasarra, ma'ap. Nèka ghâllu. Arebbhu' kakoasaan, arebbhu' kadudukan. Ghâllu, kan èberri' ghâllu nèka bâdâ terrosanna. Tako' èsongghuni tadâ' terrosanna, kan èberri' ghâllu polana bâdâ terrosanna. Tako' èsongghuni ghân kakoasaan, nèka ghâllu. Kan èberri' ghâllu polana bâdâ terrosanna, tako' èsongghuni ghân ghânèka. Arebbhu' kakoasaan. Ghâllu, kan èberri' ghâllu polana bâdâ terrosanna. Kanjeng Nabi èperrangè-perrangè sampè' dhâddhi paperangan-paperangan. 27 kalè paperangan. Panèka. Laèn sè sahabat malolo sè èpakon nèka. Nèka akhèrra Kanjeng Nabi ngaollè kemenangan. Saamponna ngaollè kemenangan nèka, tan-tarètan, jhâ' sènga' samangkèn kepala dhisa, kepala dhisana pon ètegghu' Kanjeng Nabi kabbhi. Camat-camat, sè mat-camat ka'emman kabbhi pon tegghu' Kanjeng Nabi kabbhi. Bupati-bupatina man-ka'emman pon tegghu' Kanjeng Nabi kabbhi. Gubernur kassa', gubernur kassa' pon tegghu' Kanjeng Nabi kabbhi. Presidenna pon tegghu' Kanjeng Nabi kabbhi. DPR rajâ sènga' samangkèn ompamana ètegghu' Kanjeng Nabi kabbhi, ampon. Tentarana tegghu' Kanjeng Nabi kabbhi. Polisina pon tegghu' Kanjeng Nabi kabbhi. Adâ' lancar majhâlân ayat Qur'an nèka 30 juz nèka, adâ' lang-alang pasangan. Ngaghâli? Ngaghâli? Adâ' lang-alang, adâ' penghalang-penghalang pon lancar. Adidik orèng, masadhârâ orèng ka Allah, adâ' rèng lang-alangè ampon. Ngajhâghâ orèng apangèran ka Allah. Mateppa' hubunganna ka Allah, adâ' rèng lang-alangè ampon, lancar ampon. Matadâ' mongkarat, tadâ' bendrok-bendrok. Coba samangkèn mongkarat sè bâdâ neng è Sorbhâjâ, sè bâdâ è Jakarta, patadâ', mon ta' bendrok, ghi. Anapa? Karena kekuasaan ta' èkendaliyaghi bân para ulama ghi neng Indonesia nèka. Ngaghâli? Karena kekuasaan ghi ta' èkendaliyaghi para ulama. Maaf, zamanna Pak Harto. Pak Harto nèka orèng Islam, tan-tarètan. Zamanna Pak Harto nèka. Pak Harto nèka orèng Islam nèka. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Pak Harto nèka orèng Islam. Tapè sè èpokolè orèng Islam, rèng-orèngnga para ulama, rèng-orèngnga para kèyaè. Sedheng para ulama, para kèyaè, para ghuru-ghuru ngajhi nèka pakakassa Islam ahli sunnah wal jamaah. Mon èpenthongè sampè' orèng-orèng ngajhi ya lambâ' rang-ngèrang, tan-tarètan. Mon la èpenthongè kas-pakakas alat-alatta Islam ahli sunnah wal jamaah, nèka kan masempèta da'wana Rasulullah nèka. Nèka sanajjân orèng Islam mon ta' èkendaliyaghi para ulama. Padahal neng è zaman, maaf, Golkar lambâ' bânnè Golkar mangkèn, ghi. Maaf, Golkar lambâ'. Kaulâ ta' tanya, ta' caca Golkar mangkèn. Lambâ'. Ca'na Golkar lambâ' bân mangkèn laèn. Padahal bâkto ghâruwa Golkar bâdâ kèyaèna kèya, bâkon. Bânnya', bânnè ghun sèttong, bânnè ghun duwâ', bânnè ghun tello', bânnè ghun empa', bânnya'. Orèng NU-na bânnya' kèya sè bâdâ neng Golkar lambâ'. Tapè èbuwân manossa, juta'an manossa sè èpenthongè bâkto ghânèka. Èngghi, bahkan sè èpenthongè warga-warga NU nèka. Pengurus-pengurus NU, orèng-orèng pesantren, orèng-orèng para ulama, orèng kèyaè nèka, tentara yaddhu bân masyarakat, polisi yaddhu bân masyarakat nèka. Padahal è zamanna Pak Harto orèng Islam ghâruwa nèka mon ta' èkendaliyaghi bân para ulama. Karna lambâ' orèng sè maso' Golkar lambâ' ma'ap, ghi. Ghuru pèra' panompang. Golkar sè anyama kendaraan Golkar lambâ', dhungèng lambâ' ghulâ ta' dhungèng sè mangkèn lho, sè lambâ'. Karna kassa' panompang, ta' noro' neggu' setir, ta' noro' dhâddhi kernet, ta' noro' dhâddhi pengawal, bân ta' andi' kendaraan, bân bânnè kondektor. Mangkana ghibâ ka bârâ' noro' ka bârâ', ghibâ ka tèmor noro' ka tèmor, ghibâ ka dâjâ noro' ka dâjâ, ghibâ lao' noro' ka lao'. Mangkana pagghun ommat Islam nèka sè èpènthongè lambâ' nèka. Mobâllè, mobâllè bânnya' sè èpènthongè. Bânnè ghun èbuwân juta'an bâdâ sè potong ghighina, bâdâ sè potong tengngana. Nèka tekka' pon bâdâ orèng NU, mon ta' èkendaliyaghi bân para ulama, pagghun perrèna dâ' ka da'wana para ulama sè lakar nerrossaghi ajhârânna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masempet dâ' ka parjuwanganna para ulama. Ngaghâli? Ngaghâli? Moghâ-moghâ manfaata. Moghâ-moghâ manfaata. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka carèta, tan-tarètan. Napa ta' èbâghiyâ para ulama polè samangkèn? Ngaghâli? Ngaghâli? Ma'ap, kaulâ acarèta sè lambâ' nèka. Nèka carèta, can sè ghellâ' carèta. Ma'ap, adhungèng kaulâ Hamzah Has. Orèng NU ra, tan-tarètan. Orèng NU. Ghuru orèng NU. Orèng NU. Tapè noro' maghâghâr Gus Dur. Padahal bâkto ghâruwa para ulama keberatan kalaban Gus Dur èpatoron. Bânnè ghun ulama sèttong, duwâ'. Para ulama keberatan. Èngghi napa bhunten? Keberatan para ulama, mon sampè' Gus Dur èpatoron, keberatan para ulama. Madhiyâ sèttong, para ulama mon ta' èabâs, noro' maghâghâr kèya. Napa polè ghun pèra' sèttong duwâ' ulama sè èabâsa? Para ulama keberatan ta' èabâs, bhunten. Noro' maghâghâr kèya. Mon oca'na, "Saya siap jadi haddamnya ulama," tapè lalakonna nga' ghânèka. Nèka tekka' orèng NU mon ta' èkendaliyaghi bân para ulama, perrèna pagghun maberrâ' ka para ulama. Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Nèka kaulâ acarèta. Ngaghâli? Ngaghâli? Padahal bâkto ghâruwa keberatan para ulama-ulama nèka. Ta' èabâs para ulama sè bânnya'. Napa polè ghun tong duwâ', tello', empa', ta' èabâs tamba. Mon oca'na èngghi, "Saya siap jadi haddamnya ulama." Mon oca'na, nèka carèta. Ai, kaulâ bherri' conto, ta' nemmo conto polè, ghânèka ghâllu ka conto. Ghâllu, nah. Shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ manfaata. Moghâ-moghâ manfaata. Cokop. Cokop. Saamponna dâpa' tan-tarètan bit-abit. Dâpa' ka zamanna ampon. Dâpa' ka zamanna para nan-sunan nèka. Pola zaman akhèr nyamana. Nèka pas tan-tarètan Sunan Ampel, asmana dhibi' Ahmad. Nèka ètugas bân abana bân ramana, "Ya Ahmad, bâ'na aziarah ka Rasulullah." Samponna dâpa' Sunan Ampel ka astana Rasulullah. Nèka pas ollè dhâbu dhâri Rasulullah. Samponna dâpa' aziarah ka astana Rasulullah, pas ollè dhâbu dhâri Rasulullah. "Ahmad rahmatullah. Aya Ahmad, bâ'na berangkat ka Indonesia, ya. Tolong ghibâ'âghi Islam ahli sunnah wal jamaah rèya ka Indonesia. Bân pertahanaghi Islam ahli sunnah wal jamaah rèya neng Indonesia." Perhatiyaghi. Ghibâ'âghi Islam ahli sunnah wal jamaah ka Indonesia, bân pertahanaghi Islam ahli sunnah wal jamaah neng Indonesia. Nèka tugas Rasulullah ka Sunan Ampel. Berangkat Sunan Ampel ka Indonesia, sampè' akhèrra dâpa' ka Jhâbâ. Terros Sunan Ampel nèka jhâlân. Ta' andi' bhâlâ, ta' andi' napa, tan-tarètan. Karena andi' cita-cita, karena tugas dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ orèng akompol è èntarè, èpaonèng. Sèra sè aghâbây langngè' bân bhumè, sèra sè aghâbây abâ'na sè saongghuna, èpaonèng ka Allah. Bâdâ orèng kompol è èntarè polè èpaonèng, tan-tarètan, èssè orèng ghânèka èssè syahadat. Samponna onèng èajhâri polè bârâmma carana ahubungan ka Allah, bârâmma carana ngabdi ka Allah, bârâmma carana ngabulâ ka Allah, èajhâri terros. Sampè' pessat panèka orèng sè ngèkotè ajhârânna sè èbhâkta sareng Sunan Ampel, sè ètugas sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buru bânnya'na sampè' di-budina Demma' nèka èparèngaghi. Demma' nèka di-budina èparèngaghi. Kakobâsaan Demma' èparèngaghi ka paranan Sunan. Nèka bân paranan Sunan ta' èkala' dhibi', bhunten. Èparèngaghi ka Raden Fatah. Wali Songo nèka tan-tarètan sè ngendhaliyaghi, para wali-wali sè ngendhaliyaghi, Raden Fatah palaksanana nèka. Dhâddhi sè alaksana'aghi Raden Fatah sè ngendhaliyaghi Wali Songo. 10 bân Maulana Ishaq. Nèka sampè' ollèna. Lon-alon è Probolinggo ka'emma bâdâ lon-alon, è bârâ'na bâdâ masjid. Situbondo, è bâdâ lon-alon, è bârâ'na bâdâ masjid. Bondowoso bâdâ lon-alon, è bârâ'na bâdâ masjid. Lomajang bâdâ lon-alon, è bârâ'na bâdâ masjid. Sorbhâjâ, Pasuruan bâdâ lon-alon, è bârâ'na bâdâ masjid. Terros sampè' dâ-bâdâ ghânèka. Pas rata, ka'emma bâdâ lon-alon, bâdâ masjid kabbhi. Ghânèka tamaso' sabâgiyân nandhinana. Mon ta' teggu' kakobâsaan, mon ta' neggu' kakobâsaan, ta' bisa pasanan pas tertib nga' ghânèka, aghâbây nga' ghânèka, ta' bisa, bhunten. Nèka tamaso' lè-ollèna, tan-tarètan. Dhâddhi ta' alako pan-bârâmpan kalè, ta' patè kaso, bhunten. Padahal lambâ' ghi' Gus Dur dhâddhi presiden, karo lambâ'. Dâremma Gus Dur dhâddhi presiden, kabbhi kapolsek-kapolsek kamma sampè' para' ka kepala dhisa, camat-camat panèka kabbhi aghâbây mosolla. Ta' osa soro, bhunten. Mon ri'-bâri'na osa soro sampè' pan-bârâmpan kalè. Gus Dur dhâddhi presiden, panèka kabbhi aghâbây mosolla. Sakola'an-sakola'an SD, SMP sè tadâ' mosolla, aghâbây mosolla kabbhi. Ta' osa soro, ta' osa alako pan-bârâmpan kalè. Mangkèn èmo' polè sè nyorowa polè kabbhi, sè ka'enjâ nyorowa, sè kassa' nyorowa, sè Probolinggo nyorowa, sè Lumajang nyorowa kabbhi, sè Madhurâ nyorowa, Jhâbâ Tengnga nyorowa, èmo'. Mon lambâ' ta' èmo' aghâbâyâ dhibi' kabbhi bâsana. Ta' alako pan-bârâmpan kalè panèka. Ngaghâli? Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ manfaata. Moghâ-moghâ manfaata. Panèka tan-tarètan saamponna Demma' panèka èparèngaghi dâ' ka Sunan nèka. Karena paranan Sunan nèka tan-tarètan, èngghi nèka tamaso' sabâgiyân ollè-ollèna. Tapè ghi'ân parjhâlânan nèka ghi' kocak tan-tarètan. Maka dâri panèka pas Sunan Ampel aghâbây pesantren. Mangkana pertama kali sè aghâbây pesantren èngghi panèka Ahmad Rahmatullah Sunan Ampel Indonesia nèka. Jhâbâ panèka. Ya, terros pas Sunan Giri, pas terros paranan Sunan, paranan Sunan, terros sampè' bânnya' pesantren, bâdâ pesantren Madhurâ, Jhâbâ Tèmor, Jhâbâ Tengnga, Jhâbâ Bârâ', Kalimantan. Nèka pertama kali sè aghâbây pesantren Sunan Ampel. Tugassa termasuk tugas dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaangghuy mempertahanaghi Islam ahli sunnah wal jamaah. Ampon? Akhiri? Pos. Bit-abit, nèka singkat saos. Saamponna paranan Sunan ampon sèdhâ, nèka dâpa' ka zamanna Kè Khalil Bangkalan, dâpa' ka zamanna Kè Hasyim Asy'ari, dâpa' ka zamanna Kè Wahab Hasbullah, Kè Bisri, panèka tan-tarètan. Zaman-zaman beliau, nèka pas bit-abit, pas bâdâ serangan, ulama nèka èpèsa'a bân ummat, ummat èpèsa'a bân ulama. Mangkana taon 1925, Nèka tan-tarètan, kakoasaan Syarif Husain panèka ghâggâr, jatuh, kalah, èghântè bân Raja Su'ud panèka. Saèngghâ saamponna ètegghu' Raja Su'ud, panèka tan-tarètan, orèng aziarah-ziarah nèka ampon èparsempit. Ghubâ-ghubâ astana, lambâ' bâdâ ghubâna, astana Sayyidatina Khadijah kora neng è Ma'la, bâdâ ghubâna, kora èancorè kabbhi wasanan. Èancorè panèka. Orèng ta' ziarah-ziarah, ghubâ-ghubâ ora tempat sè èancorè. Ngaghâli? Ngaghâli? Lha nèka pon maso'a ka Indonesia panèka. Nah, taon 1925 ghânèka. Pon. Sampè' korma-korma kan sè ètamen bân Kanjeng Nabi, kaulâ kacapo' ghi' mon korma ghânèka. Samangkèn hubung pon èpogher korma sè pernah ètamen Kanjeng Nabi. Said Muhammad moro ka Masjidil Haram ta' bisa, bhunten. Habib Ahmad, Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf ta' bisa moro ka Masjidil Haram, bhunten. Karena sadhâjâna orèng Islam ta' èkendaliyaghi bân para ulama, para ulama ahli sunnah wal jamaah. Sampè' somor-somor sè pernah èano Kanjeng Nabi kaulâ entar ètopoè bu-rombu, tan-tarètan. Topoè bu-rombu ampon. Langghâr-langghâr mosolla, napa tempat-tempat sè pernah èsolatè Kanjeng Nabi, bânnya' sè ancoran è dhisa-dhisa nèka. Pon ta' èrabât ampon. Nèka. Tabarruk ta' èbâghi, tawassul ta' èbâghi. Ngaghâli. Molotan nèka sulit nèka. Molotan tahlilan nèka ta' èbâghi. Malarat nèka. Ètemmo nèka. Tapè ghun Said Muhammad sè bângal. Shalli ala Muhammad. Ngaghâli? Ngaghâli? Mangkana samponna dâpa' dâ' ka ghânèka, tan-tarètan, orèng-orèng sè nga' ghânèka, kita panèka tako'. Karna ampon kabâdâ'ân neng è kassa' nga' ghânèka, kita nèka tako' paham-paham sè nga' ghânèka tako' maso' ka Indonesia, saèngghâ para ulama, panèka akhèrra ulama jhâu bân ommat, ommat pas jhâu bân para ulama. Dâ'-padâ'â bân Kanjeng Nabi, èpajhâuwâ bân sahabat, sahabat èpajhâuwâ bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ manfaatan, ya. Moghâ-moghâ manfaat. Allahumma shalli ala Muhammad. Para tan-tarètan, sè andhâpa' dâ' ka zamanna Kè Hasyim Asy'ari, Kè Khalil Bangkalan, nèka para ulama singkat apa arembhâk. Bârâmma nèka, bârâmma, bârâmma, bârâmma nèka, bârâmma nèka. Akhèrra sepakat para ulama sè sabidhâk ulama nèka, pas sepakat kaangghuy aghâbây jam'iyah. Akan tetapi kesepakatan terakhir ghi' adhânte' hasil istikharah. Bâdâ sè èotos ka Madinah kaangghuy mènta èdhi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ sè èotos ka astana Sunan Ampel, bâdâ sè èotos ka astana Sunan Bonang, bâdâ sè èotos ka astana Sunan Kalijogo, bâdâ sè èotos ka astana para, akhèrra bit-abit akompol polè, pas ollè èdhi, èngghi panèka, jhughân salaèn ghânèka dâri Kè Khalil Bangkalan, pas ollè èdhi, kaangghuy mabâdâ Jam'iyah Nahdlatul, kaangghuy bâdâ jam'iyah sè akhèrra pas dhâddhi Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Singkat, singkat, tan-tarètan. Para tan-tarètan sadhâjâ, mangkana pernah NU nèka bit-abit kan pernah dhâddhi partai, èngghi? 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 Abit panèka nyaman di budina, tadâ' èpèpèt-pèpèt polè, akhèrra èpangampong. Èpangampong akhèrra nèka. Artèna èpatoro'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sanajjân pon tan-tarètan panèka è zamanna Pak Harto ka'rowa. Ngoca' Orde Baru tako' ta' onèng sè bâbâ nèka. Sè orèng anu, Orde Baru tako' ta' onèng. Zamanna Pak Harto sanèka pon. Marè PKI ghânèka pas terros, zamanna Harto nèka bânnya' orèng penthong, tan-tarètan. Padahal para ulama nèka andi' pesantren bân andi' NU ghi' èpenthongè ghi'ân. Andi' pesantren bân andi' NU ghi' èpenthongè nèka para kèyaè, para kèyaè nèka. Dhâddhi kakobâsaan èbentorraghi bân para kèyaè, para ulama sè lakar maodhi'â da'wana Rasulullah, ajaran Islam ahli sunnah wal jamaah. Marogi ka parjuwangan napa bhunten? Marogi mon èbenturraghi kakobasaan bân para ulama, napa bhunten? Shalli ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Wah, ampon èpenthongè, ruku èpenthongè, penthong, penthong. Èka. Nèka mon ta' pagghun samangkèn nga' nèka, tan-tarètan. Pagghun bânnè para ulama sè ngendhaliyaghi, bisa èpenthongè polè ghu'-lagghu' nèka. Bisa èpenthongè polè, èngghi samangkèn, 10 taon aghi', 20 taon aghi'. Bisa èpenthongè nèka. Napa na' poto sampèyan, tarètan, ridho na' potona èpenthongè? Ridho na' potona èpenthongè? Mangkana para kèyaè, para ulama nèka, tan-tarètan, aghâbây dhibi'. Warga NU mènta, ghellâ' carètana ghuru, warga NU mènta, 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 mènta kaangghuy aghâbây dhibi', akhèrra para ulama panèka abâk-rembâk, bârâmma nèka warga NU nyo'on, bârâmma rembâk, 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 istikharah, akhèrra panèka pas ollè èdhi, pas aghâbây dhibi'. Napa nyamana? Napa nyamana? Napa? Aghâbây dhibi'. Napa parlona ma' aghâbây dhibi'? Sampè' bâdâ orèng ngoca', "Apa ra kèyaè ma' noro' urusan politik?" Abâ'na ghânèka ma' noro' urusan politik. Mon para ulama nèka, tan-tarètan, para nabbhi nèka lakar tugassa duwâ' lakar. Sèttong madâpa' ajhârânna Allah. Nomer duwâ' sebagai khalifatullah fil ardi, tugassa mateppa' bhângsa bân naghârâ. Para ulama duwâ' tugassa, sebagai pewaris para nabbhi, majhâlân ajhârân Allah, madâpa' ajhârânna Allah. Nomer duwâ', para ulama nèka andi' tugas mateppa' bhângsa bân naghârâ sebagai khalifatullah fil ardi, penerus dari para nabbhi. Dhâddhi, para nabbhi tugassa duwâ', sèttong madâpa' ajhârânna Allah, nomer duwâ' sebagai khalifatullah fil ardi, tugassa mateppa' bhângsa bân. Kita sadhâjâ khalifatullah fil ardi, tapè khalifatullah fil ardi sè para nabbhi nèka pewarissa para ulama. Para ulama tugas duwâ', sèttong madâpa' ajhârânna Allah, nomer duwâ' andi' tugas mateppa' bhângsa bân naghârâ sebagai khalifatullah fil ardi. Kadhâng orèng ngoca', "Apa kèyaè ma' noro'-noro' politik-politik? Ma' atik politik, kèyaè." Abâ'na ghânèka ma' atik politik. Mon kèyaè lakar andi' tugas sebagai pewaris dari para nabbhi. Mangkana bâkto Raden samponna Demak panèka èparèngaghi para sunan, ta' èkajuju'i dhibi', bhunten, èkendaliyaghi, èbâghi Raden Fatah sana. Coba politik panèka, para ulama panèka jhâ' beccè' politik nèka, jhâ' pateppa' panèka, jhâ' seppoè politik, coba. Terro tao kaulâ? Pas èocol bân para ulama, terro tao dhâddhiyâ napa? Ghânèka orèng sè ngoca' politik tadâ' hubunganna bân aghâma, politik tadâ' hubunganna bân akhèrat, sanyamanna caca. Ta' ngajhi ngara. Ghânèka orèng, ghânèka politik, orèng sè ngoca' nga' ghânèka, politik pon ta' èpadhâddhiyâ ibâdâ ka Allah, politik pon ta' èghuna'aghiyâ mateppa' bhângsa bân naghârâ, politik pon ta' èghuna'aghiyâ parjuwangan, pon ta' èpadhâddhiyâ parjuwangan. Ngaghâli? Sampè' ngoca' politik tadâ' hubunganna bân aghâma. Sampè' ngoca' politik tadâ' hubunganna bân akhèrat. Bârâmma ma' bân sarombâna caca? Akemmè bâdâ hubunganna, akemmè ka jeddhing bâdâ hubunganna bân aghâma. Akalambhi bâdâ hubunganna bân aghâma. Tèdungnga bâdâ hubunganna bân akhèrat bân aghâma. Ma' pas mateppa' bhângsa bân naghârâ tadâ' hubunganna bân aghâma. Tadâ' hubunganna bân akhèrat. Pola mè' ta' ngajhi, pola. Pola. Jhâ' rèng ghun pola. Coba politik nèka mon pas ta' èghuna'aghi, ta' dhâddhi parjuwangan, dhâddhiyâ napa nèka? Ta' èghuna'aghi mateppa' bhângsa bân naghârâ, padhâddhiyâ napa? Jhâ' mangkèn orèng kabbhi nèka acaca politik kakabbhi. Coba jhâ' pateppa' nèka. Orèng bingong è dinna', orèng posang è dinna', ta' ollè bunga. Karna orèng bingong, orèng posang, neng-enneng panèka Kanjeng Nabi sè berrâ'. Dâ' remma sè ta' berrâ' Kanjeng Nabi? Jhâ' cintana ka ommatta lebbiyân dâri èbhuna kaulâ bân tan-tarètan. Karna Kanjeng Nabi andi' sèfat azizun harisun bil mu'minina raufur rahim. Dâ' remma sè ta' berrâ' Kanjeng Nabi mon ommatta cèr-kalacèr bingong? Aghâli? Allahumma shalli ala Muhammad. Maaf, kaulâ bâkojâng, tan-tarètan. Moghâ-moghâ manfaat, ah. Maaf, ghâllu, ghi, ojâng kaulâ, ghi. Moghâ-moghâ manfaat, ah. Ngaghâli? Ngaghâli? Bâdâ orèng ngoca' berjuang, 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 berjuang napa? Bâdâ rèng ngoca' berjuang, berjuang, berjuang napa nèka? Rèng berjuang nèka orèng sè abhâreng Kanjeng Nabi, bânnè sè nyaèngè Kanjeng Nabi. Berjuang nèka sè nolongè Kanjeng Nabi, bânnè sè aghembosè Kanjeng Nabi. Berjuang nèka orèng sè ngèrèng Kanjeng Nabi, bânnè sè mongkor dâri Kanjeng Nabi. Èjhâ ghânèka. Ghântèna Kanjeng Nabi sèra, "Al ulama warasatul anbiya," tugas sè duwâ' ghellâ' marè kabâlâ pon. Orèng sè berjuang nèka orèng sè abhâreng para ulama, bânnè sè nyaèngè para ulama. Rèng berjuang nèka orèng sè nolongè para ulama, bânnè sè aghembosè para ulama. Rèng berjuang nèka orèng sè ngèrèng ulama, bânnè sè mongkor dâri para ulama. Jhâ' akèsa perjuangan mon ta' nolongè ulama, mon ta' abhâreng para ulama. Jhâ' akèsa sènga' ètolaè perjuangan, lho. Karena beliau pewaris Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaghâli? Ngaghâli? Maaf, tan-tarètan. Moghâ-moghâ manfaat. Mangkana jhâ' sampè' nyèngghâ, mangkèn orèng acaca sanyamanna. Bâ'na ma' noro' partai A apa? Wah, bâdâ kèyaèna kèya. Ma' noro' partai B, bâdâ kèyaèna kèya. Ma' noro' partai C, bâdâ kèyaèna kèya. Ma' noro' partai D, bâdâ kèyaèna kèya. Ma' noro' partai E, bâdâ kèyaèna kèya. Kabbhi bâdâ kèyaèna mangkèn. Kèng bânnè pak-sampak ka para kèyaè, kèng bânnè pak-sampak ka para ulama, Jam'iyah Nahdlatul Ulama, Ahli Sunnah wal Jamaah. Jhâ' nyèngghâ kaulâ bân tan-tarètan dâri sampak ka para ulama. Ma' noro' partai A bâ'na, khitoh, bebas. Ma' noro' partai B, khitoh, bebas. Ma' noro' partai C, khitoh, bebas. Ma' noro' partai E, F, G, H, bebas. Kala' rèng zalim èbâghi, kala' rèng sak-marosak èbâghi. Ma' bâdâ khitoh nga' ghânèka. Khitoh ta' nga' ghânèka, tan-tarètan. Orèng ta' paparèkan nèka onèng ka khitoh. Coba bebasaghi, kala' rèng zalim èbâghi, kala' rèng sak-marosak èbâghi. Napa nga' ghânèka khitoh? Orèng tokang paparèkan nèka onèng, napa polè santrè, napa polè kèyaè, tokang paparèkan onèng. Mon tao ka bâto Madinah, ya. Bisa alèngghi cè' sopanna. Mon tao ka khitoh sè saongghuna, bisa apangghi bân sambhunganna. Tèngghu ka ka'emma olona para ulama, tèngghu olona ka'emma sampak ka ulama. Bâ mon bânnè tegghu'na ulama, èlanyo', tan-tarètan. Parkara bâdâ kèyaè sè kalowar, bâdâ kèyaè sè kalowar, pribadina ghânèka bânnè pak-sampak ka para ulama, bânnè pak-kompak ka ulama, bânnè kompolanna para ulama. Pribadi-pribadina. Ngaghâli? Ngaghâli? Bânnè pak-kompak ka para ulama. Iyâ, kaulâ nerrossaghi carèta sè ghellâ', ora. Èbukka'è labâng nè, terrossaghi kaulâ. Shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ manfaat. Sanyamanna ngoca' berjuang-berjuang, ya. Kèyaè maro' campur, jhâ' la tugas Khalifatullah fil ardi, pewaris dâri para nabi-nabina Allah. Èngghi jhâ' pateppa'. Ngaghâli? Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ manfaat. Nyamanna hito-hito mangkèn. Kan anapa bân para kèyaè ma' èkasokanè pas èghâi dhibi' masyarakat warga NU mènta, ma' pas arembhâk para ulama NU nèka anapa? Malè masyarakat ta' salèng senta', malè masyarakat ta' salèng tarè', malè masyarakat ta' salèng tajâ'. Èsèr ommat ta' noro' dhi' ommat, nèka ommatta Kanjeng Nabi, abâ' ngaladhinè, ghun. Mon pas salèng senta', tan-tarètan. Can sè pondhuk partai A, bâ'na kodhu noro' engko' karna bâ'na santrè dhiyâ. Jhâ' kaloppaè ka bungkana bâ'na. Bâ'na mondhuk dhiyâ, jhâ' kaloppaè kalabân ini, dhiyâ kodhu noro' engko', kodhu partai A bâ'na. Bân rajâ-rajâ neng diyâ, towa-towa neng diyâ. Ca'na sè pondhuk partaya A. Ngoca' kèya pondhuk sè partaya B, "Bâ'na kodhu noro' engko', karna bâ'na rajâ diyâ." Bâstona kèyan. Ngoca' sè partaya panèka C, pondhuk sè partaya C, "Bâ'na kodhu noro' engko', karna bâ'na èlmo dâri diyâ, bâ'na rajâ-rajâ neng diyâ, jhâ' kaloppaè ka bhungkana bâ'na." Ngoca' sè partaya D, partaya pondhuk D, "Bâ'na kodhu noro' engko', bâ'na rajâ-rajâ diyâ, sè E nga' ghânèka, sè F nga' ghânèka kèya." Kèrana mon pas dhuk-pondhuk nèka tadâ' sè padâ'â, sèttongnga jhâ' dâ' bârâ', sèttongnga jhâ' dâ' tèmor, sèttongnga jhâ' dâ' lao', sèttongnga jhâ' dâ' dâjâ. Mon padâ salèng senta' nga' nèka, sèttongnga jhâ' ka paddhu. Mon padâ salèng tarè' nga' nèka, kèra-kèra alumni cèr-kalacèr napa bhunten? Torè, alumni cèr-kalacèr napa bhunten? Mon cèr-kalacèr, masyarakat cèr-kalacèr napa bhunten? Mangkana èghâbâyyâghi dhibi' bân para olama NU, malè ta' salèng senta', nèser ommat, ta' noro' andi' ommat, ommatta Kanjeng Nabi nèka. Salèng senta' kabbhi, salèng senta', ayo noro' engko', bâ'na kodhu noro' engko'. Bo. Mangkana jhâ' jhâr-ngajhâri nyimpang dâri para olama. Ghâli? Karna mon ommat cèr-kalacèr sè sossa Kanjeng, nah, dâlem sè ta' sossa beliau andi' sèpat harisun. Azizun harisun bil mu'minina raufur rahim. Engko' bânnè apa? Engko' nèser ka kèyaè, wa. Ghâli? Engko' nèser ka kèyaè bârâ', wa. Bâ'na, engko' nèser ka kèyaè tèmor. Bâ'na, engko' nèser ka kèyaè lao'. Bâ'na, nèser ka kèyaè bârâ'. Mon padâ nèser, jhâ' panangghung, nah. Panèser ka Kanjeng Nabi malè nyèttong. Nangghung nèser-nèser. Nè panèser ka Kanjeng Nabi. Karna mon ommat cèr-kalacèr, berrâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon la olama ta' èabâs, pak-sampak ka para olama, ampon ta' èabâs. Ampon ta' èabâs, pak-sampak ka para olama nèka. Èpametta'a ka para olama. Kan ta', pas bârâmma na' poto akhèrra nèka? Bârâmma na' poto abâ' akhèrra? Adi mor sè ta' osa noro' olama, ta' osa olama, bo. Ghânèka orèng sè ngoca' ghânèka orèng pon ta' èpangèrènga para olama. Wasiyadda Kanjeng Nabi, "Ittabi'ul ulama," noro' olama bâ'na. Bâdâ wasiyat sè lebbi tèngghi dâri wasiyadda Kanjeng Nabi? "Ittabi'ul ulama," nèka wasiyadda Kanjeng Nabi. Bâdâ manossa sè lebbi tèngghi dâri wasiyadda Kanjeng Nabi? "Ittabi'ul ulama," noro' olama bâ'na, para olama. Ngaghâli? Ngaghâli? Mungkin aghâbây partai ghun arembhâk katello, kaempa', kalèma', kaennem. Dhâddhi partai. Bârâmma sè nyaman aghâbây partai? Atorè aghâbây. Kèng tanggung jawab sènga'. Aghâbây partai, aghâbây partai sè nyaman. Mon kaladhinana bhângsa bân naghârâ, mon kaladhinana ommat panèka, arembhâk bân orèng-orèng sè andi' tanggung jawab ka Allah, ka akhèrat, ka bhângsa bân naghârâ nèka. Arembhâk bân ma'-ulama. Arembhâk ulama sèttong, duwâ', tello', bhâreng. Mon matpa' Indonesia, arembhâk bân ma-ulama Indonesia. Matpa' Indonesia, arembhâk saprobolinggoan. Matpa' Indonesia, arembhâk Indonesia Situbondoan. Bilâ panèka? Arembhâk bân para ulama Indonesia nèka. Ampon bâdâ NU. Pas dhâggi' terrossaghi ka bâbâna pasanan. Ngaghâli? Mon matpa' keluarga, arembhâk sakeluargaan. Matpa' Indonesia, arembhâk bân ma-ulama Indonesia. Karena beliau pewaris dari para nabi. Jadi, karena sè andi' tanggung jawab bânnè ghun Kèyaè Probolinggo, bânnè ghun Kèyaè Situbondo, bânnè ghun Kèyaè Jember, bânnè ghun Kèyaè Lumajang. Para ulama Indonesia nèka andi' tugas, andi' tanggung jawab kaangghuy mateppa' bhângsa bân naghârâ. Arembhâk, sè endâ' ajhâk, sè ta' endâ' ghi ampon. Ma-ulama sè po-seppo nèka, seppo parjuwanganna, ghânèka sabâ' è adâ'. Seppo tèngkana, seppo èlmona, ghânèka sabâ' è adâ'. Sè dâ-ngodâ jhâ' dâ' mangadâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Moghâ-moghâ manfaat. Cokop. Cokop, kaso ghulâ nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaso-kaso ta' anu, ro, ayo. Allahumma sholli ala Muhammad. Moghâ-moghâ nèka manfaat. Moghâ-moghâ manfaat. Nèka ghi' jhâu kita nèka, tan-tarètan, nga' ghellâ' ca'èpon. Oh, orèng Islam neng Indonesia 80 lebbi persen. Èngghi. Tapè cem-macem aliran. Bâdâ Persis, bâdâ Muhammadiyah, bâdâ Al-Irsyad, èngghi kan? Bânnya' aliran-aliran. Dhâddhi ghi' jhâu nèka ghi'ân ka parjuwanganna Kanjeng Nabi nèka ghi' jhâu. Mangkana jhâ' tèdung malolo. Orèng sè pahama, orèng sè ngartèya, orèng sè sekkenna, orèng sè kokowa, jhâ' tèdung malolo. Mon padina èkakan tèkos nèko cangkem nèko dâi sossa. Mon parjuwanganna èkakan tèkos neng-enneng dina la dina pokokna engko' salamet. Bârâmma hubbul waton minal iman nèka, tan-tarètan. Cinta bangsa, cinta negara, cinta tanah air minal iman nèka. Pèra' nyarè salamet dhibi' ghâp-ghâghâp imanna. Mon naghârâ pacèt kalacèra, bâ, neng-enneng. Ghâp-ghâghâp dâdâna. Hubbul waton minal iman panèka. Masa nyamanna naghârâ ta' sala ta' aghi dina. La pokokna engko' nyaman tèdung bân na'-ana' kalowarga, ah. Ghâp-ghâghâp hubbul waton minal iman ghânèka. Ngaghâli? Mon sabâna, mon bhâkona ta' paju. Posang ka bârâ' ka tèmor, mon parjuwanganna para ulama ta' paju neng-enneng. Bârâmma ya'na, ghân bhâko aghun mèran. La robâna ghârènga' bhâko ghâllu, na. Ghâllu. Kan èberri' ghâllu tako', tako' songghun ongghuwân dâ' remma dhâggi'ân. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ manfaata. Cokop. Cokop. Sènga' jhâ' nyèngghâr èpak-sampak ka para ulama. Apa èdina para ulama jârèya sè aghâbây para ulama? Satèya para dhin para ulama jârèya rosak, la. Mon dhin para ulama, mon pak-kompak ka para ulama èangghep rosak, pasèra sè bhâghus, torè? Mon para ulama, mon pak-kompak ka para ulama èangghep budhu, pas pasèra sè ngartè, torè? Mon para ulama nèka pon èangghep sala, pasèra sè bhendher, torè? Nèka kan orèng èpata'no para ulama, ampon. Èngghi, mon kaulâ kadhibi' bisa bhendher, bisa sala. Kaulâ dhibi' bisa bhendher, bisa sala. Tapè mon pak-kompak ka para ulama, bâdâ jaminan nèng kanja. Sanajjhân pon sala sakalè, pagghun ollè ghânjhârân sèttong. Arowa pagghun molong. Bâdâ jaminan, èngghi mon kaulâ kadhibi' bisa sala, bisa bhendher. Tapè mon para ulama, bâdâ jaminan nèng kanja. Ngaghâli? Mon para ulama pon èkoca' budhu, pasèra sè ngartè, tan-tarètan? Èngghi mon sèttong nga' kaulâ bisa bhendher, bisa sala. Kaulâ, ma bisa bhendher, bisa sala. Habib Muhammad bisa bhendher, bisa sala. Tapè mon sadhâjâ pak-kompak ka para ulama, bâdâ jaminan nèng kanja. Ngaghâli? Mangkana jhâ' ajhâri noro' kaulâ, torè tan-tarètan noro' Kè Kholil, ajhâ'. Tekka'a bhendher kaulâ nèka, kan kènè' ghânjhârânna mon noro' kaulâ. Bârâmma sè bhendher? Noro' para ulama. Parajâ malè ollè rajâ ghânjhârânna. Noro' Kè Kholil. Noro' Kè Kholil kènè' ghânjhârânna, jhâ' makènè' ghânjhârân. Noro' para ulama. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngaghâli? Ah, engko' noro' Kè Kholil. Ya, ollè kènè' tekka' ollè ghânjhârân. Noro' para ulama rajâ nèka, tan-tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ manfaat. Tèngghu pak-sampak ka para ulama. Cokop. Cokop. Allahumma shalli ala Muhammad. Maaf. Maaf, para tan-tarètan. Kaulâ mon urusan partai, ngghi, maaf. Kaulâ mon urusan partai, maaf. Kaulâ bisa obâ. Abâlâ kaadâ' kaulâ. Kaulâ mon urusan partai, maaf, kaulâ bisa nèka bisa obâ, bisa ngallè, bisa obâ. Kan minta maaf kaadâ' kaulâ. Kaulâ mon urusan partai bisa obâ, ompama saarè bisa obâ, ompama èobâ 10 kalè, ngobâ 10 kalè. Kor pak-sampak ka para ulama, kor pak-kompak ka para ulama, kor kompolanna para ulama, Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Ngallèya kaulâ. Mon bânnè pa-kompakka para ulama, mon bânnè pak-sampakka para ulama, mon bânnè kompolanna para ulama, ahli sunnah wal jamaah, Jam'iyah Nahdlatul Ulama, nyo'on salamet abâ', nyo'on kowat abâ' nèka, nyo'on koko abâ' nèka. Nyo'on kowat, nyo'on koko. Aghâli. Abâ' dhin ngampongnga para ulama, ngèrèngnga para ulama, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Aghâli. Aghâli. Kor pak-sampakka para Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Paham? Nèka rèng NU kabbhi. Rèng NU kabbhi. Rèng NU andi' kawâjibhân. Pengurus NU, warga NU andi' kawâjibhân ajâgâ parjuwanganna para ulama, ajâgâ parjuwanganna Jam'iyah Nahdlatul. Ta' ollè warga NU nèka acaca, ta' ollè akon-lalakon, ta' ollè atèngka sè marogi dâ' ka parjuwanganna para ulama, sè marogi dâ' ka parjuwanganna Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Kadhâng bâdâ orèng mamatta-matta nèka. Jhâ' matta-matta, jhâ' la-pola nèka. Nèka bhâreng massa' jhâ' matta nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ manfaata. Kaulâ bânnè pengurus napa? Kaulâ ta' dhâddhi pengurus, ta' dewan suro, ta' tanfidz, ta' calon, ta' napa kaulâ ten. Nolongana para ulama, ngamponga lagghu' paghi' tan-tarètan, ngamponga bâ'-abâ'ân. Sèra ngaladhinna ommat sanèka jâgâdâ, kellara? Ta' kellar, mon ta' ngampong kèya bâ'-abâ'ân. Ngamponga kèya kaulâ ka ma'-olama, ka kompolanna ma'-olama nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ nèka manfaata. Cokop? Cokop? Napa polè, Kèyaè? Allah, Allah, Allah. Moghâ-moghâ napa sè èatorraghi kaulâ manfaat. Parkara bâdâ DPR sè ta' bhendher, bâdâ DPR sè ta' teppa', pateppa'. Mon pagghun ta' endâ' pateppa', ulama sè aghugâdhâ lagghu'. Jhâ' rèng para ulama ghânèka, ulama lagghu' sè aghugâdhâ. Jhâ' rèng para ulama. Mon bâdâ sè ta' bhendher, pateppa' mon dâ' pateppa'. Ghentèngnga polana ghentèngnga bucor pas èghujurâ panèka romana. Jhâ' la pola. Romana ulama, ulama sè abângon ghânèka. Mon aghujurâ, mon kèng padâ, mon ulama ta' napa, jhâ' ulama sè abângon. Mon bânnè ulama jhâ' ghujur-ghujur ghentèngnga katoro', pateppa'. Kadhâng ta' endâ', engko' ta' endâ', bâji' ka DPR rèya. Èngghi bâji' ka ka'enjâ, pon. Bâji' ka DPR rèya, engko' bâji' ka DPR rèya. Bâji' ka sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', 10, bâji' sè ka DPR sè bâdâ è Probolinggo. Tapè sè bâdâ lèng-laènna. Akon lalakon ompama ngontongngaghi ka Probolinggo, tapè marogi ka Jhâbâ Tèmor. Kan bânnya'an rogina. Bitong tèmbhâng nèng ka'enjâ. Ngontongngaghi ka Probolinggo, ngontongngaghi ka Situbondo, ngontongngaghi ka Jember, ka Lumajang, tapè marogi ka Jhâbâ Tèmor, ka parjuwanganna para ulama, Jhâbâ Tèmor, Jhâbâ Tengnga, Jhâbâ Bârâ'. Kan bânnya'an rogina ghi'ân, tèmbhângnga. Polana ta' endâ' ka sèttong pas buru. Akhèrra nyèngghâ dâri kompakka para ulama. Wo, jhâ' la pola. Abâs, mangkana mon anèka, rèng-bhâreng para ulama, jhâ' ngabâs DPR, abâs para ulama, abâs. Ngabâs DPR, mèn, èobâi sè bhâghus, korang polè, èobâi polè, korang polè, èobâi polè, korang, dâ' marèna. Abâs para ulama. Ngabâs DPR kènè', mèn, ta' ollè ghânjhârân lagghi'ân. Ghâli? Ghâli? Allahumma shalli ala Muhammad. Abâs para ulama. Kan sè bâdâ DPR, DPR nèka nolonganna para Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ manfaat. Cokop. Engko' èman ka pondhuk bârâ', yâ. Engko' èman ka pondhuk tèmor. Èman ka pondhuk tong, duwâ', tello', 10, 20, 30. Èman ka pondhuk, yâ, bânnya', yâ. Èman ka sè 30 bighi', èman ka sè 10 bighi', tapè adhinggâllaghi ka marogi ka sè pan-bârâmpan èbu. Kan bânnya'an tekkorra nèka. Bitong la tèmbhâng sambi. Ambi mon mennang dhibi' nèka, tan-tarètan. Ta' kèra ngaollè kabahagiaan, bhunten. Tapè mon mennang bersama para ulama, Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ mon mennang bersama para ulama, Allahumma shalli ala Muhammad. Molja bhângsa bân naghârâ. Bân dhunnya nèka dhâddhi dhâk-ondhâghâ molaè ka ahè. Ngaghâli? Ngaghâli? Cokop. Cokop. Adâ' pon marè pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Sènga' jhâ' nyèngghâ dâri pak-kompakka para ola. Tegghu' ghânèka. Èolangana polè, kaulâ bisa obâ kor pak-kompakka para ulama. Jam'iyah Nahdlatul, mon ta' kompak ka ulama, kompolanna ulama sampak ka, nyo'on salamet. Mon pan-pon para ulama madhi aghâmbhâr ghânèka, tekka' pon aghâmbhâr kata' tolongè, tan-tarètan. Tèngghâl mon ghun ghâmbhâr ghânèka, tekka' pon aghâmbhâr kata' tolongè, ampon. Tekka' pon aghâmbhâr Allahu Akbar, jhân mapanan bân lambang Allahu Akbar, lambâ' bâdâ Allahu Akbar. Jhân mapanan bân lambang ghârâ mon ngaduwâ ghus-bhâghusân ghâmbhâr. Adâ' jhân mapanan bân Allahu Akbar. Tapè karna bânnè para ulama sè neggu', ka kemma'a, èghibâ ka kemma ommat nèka. Mon ngaduwâ mapan, adâ' jhân mapanan bân Allahu Akbar, lambang ghârâ. Èngkana bânnè para ulama èghibâ ka kemma ommat. Kan ghun ghâmbhâr èkaghâbây kèsa dhâggi'ân. Ka ghâmbhâr kata' mon para ulama sè neggu', tolongè, Cong. Kan sè nèka dhâbuna, ngaghâli? Napa polè ta' ghâmbhâr kata'? Ngaghâli? Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ nèya manfaata. Cokop. Napa polè sè padâ paatorè? Hah? Napa? Gus Dur? Gus Dur karowa tan-tarètan songkan. Sè la songkan ta' abâs, Gus Dur. Tapè pagghun ngaladhinè ka bâbâ, ka dâjâ, ka lao', ka lowar negri sopajâ Indonesia nèka ta' èancam. Kalowar, kalowar bâ'na ngaladhinè. Sè sehat la ngalaè. Sè nangalè la ngalaè, ta' jhâpo' ten. Bâdâ Gus Dur panèka ka bârâ', ka tèmor, sèyang malem, sèyang malem, terros ta' bu-ambu bâdâ pas soghi Gus Dur. Soghi pas Gus Dur? Ta' soghi bhunten. Pagghun sederhana nga' ghâruwa. Ngaghâli? Kodhu dinè ka bârâ', ka dâjâ, ka tèmor. Kammana sè sehat? Iyâ, sè la sè sehat panèka ta' ngaladhinè, nyalè. Ngaghâli? Tuh ka bârâ' sèyang saarèn mènnem, pètto', lèma', sèyang malem, terros, ta' soghi pagghun nga' ghâruwa pon. Mon nyarè dhunnya soghi pon, mon ta' obâ'ân motor, mon ta' obâ'ân motor, pan bârâmpan mèghi' motorra. Gus Dur, bhunten, pagghun sederhana. Ngaladhinè ka bârâ', ka dâjâ, ka tèmor, terros. Madhiyâ ka orèng sè anu, tekka' ka orèng sè dhâghâng è bâbâ, ka orèng sè è bâbâ, ghâng-dhâghâng è bâbâ, orèng nè'-kènè', èhormat bân Gus Dur nèko. Ngaghâli? Ngaghâli? Wah, sèyang malem. Nèka nyamanna, tan-tarètan. Orèng mon ta' tao toron ka masyarakat, mon rang-rang toron ka masyarakat, ghâmpang tamburuwân orèng nèka, tarètan. Ghâmpang tamburuwân. Bâdâ orèng muncul iri, bâdâ orèng muncul iri. Nga' ghânèka mon ta' onèng toron ka masyarakat. Bâdâ orèng muncul iri, bâdâ muncul iri. Nga' ghânèka mon ta' toron ka masyarakat. Tapè mon orèng toron ka masyarakat, bâdâ orèng muncul, alhamdulillah, arassa ètolongè abâ' nèka. Ta' toron ka masyarakat panèka, tan-tarètan. Ghâmpang. Ghâmpang tamburu. Bâreng ngoca' kadhâng, "Demi bangsa, demi negara, demi bangsa, demi bangsa." Tapè ju'-toju' malolo korsèna nèka. Mano' tao. Toron ka bâbâ, ka attas, kalowar ka bâbâ nèka. Irak nèka, tan-tarètan. Irak nèka dhunnyana kellar, sanjhâtana kowat nèka. Irak nèka. Sanjhâtana kowat, mènnya'na bânnya'. Tapè karna ta' kecca' kalowar, ghâruwa bânnè serrang bân Amerika, juta'an sè matè. Nèka, tan-tarètan, parlo andi' rèng kecca' kalowar nèka. Mangkana Gus Dur nèka, tan-tarètan, nèka, mangkana parlo rèng kecca' nèka, tan-tarètan. Oh, kalowar, kalowar. Tekka' dhâddhi presiden, pambu dhâddhi presiden, pagghun mateppa' bhângsa bân naghârâ, Gus Dur. Ta' duson, bhunten. Ta' ngambul, ta' sakè' atè, Gus Dur. Pagghun tennang nèka. Nga' nèka, mon kèyaè asli kan, nga' nèka kan. Bâdâ pas Gus Dur ngambul, ambu mateppa' naghârâ. Ajâgâ ka luar negeri, tako' buru ancaman panèka, terros èjâgâ Indonesia panèka. Toron ka bâbâ, ka bâbâ, toron la dinè' pagghun nèka. Ora duson ngambul sakè' atè. Enten. Dila adungngèng, kabbhi pagghun dila Gus Dur adungngèng. Coba mèn tèngghu masalah perjuangan tok, perjuangan kaangghuy bangsa, agama, bangsa. Ini bu-dhâbuna, èngghi kan? Mon kèyaè kan perjuangan bu-dhâbuna, bangsa, perjuangan untuk bangsa, agama, naghârâ, bangsa. Kan nga' nèka mon bu-dhâbuna kèyaè. Bâdâ kadhâng-kadhâng orèng nèka. Padahal pon ustad ghânèka, dila bân-tabân orèng urusan sakè' atè, dila bân-tabân orèng urusan ngambul. Bârâmma ca'na. Dhâddhi orèng ajhâri ngambul bân sakè' atè. Bârâmma ca'na. Ngaghâli? Ngaghâli? Kaulâ nerrossaghi sè ghellâ' nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâri' bukan labâng nerrossaghi kaulâ nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan mènta Gus Dur ghi' buru èngghi, ampon. Kaulâ nerrossaghi, iyâ, kaulâ. Moga-moga manfaat. Napa sè sampèyaghi kaulâ manfaat? Barakah. Napa polè? Torè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ta' paham. Sè ta' paham saos. Sè paham jhâ' tanya'aghi polè, ampon. Iyâ, entar ca'-ngoca' ollè kanjâ panèka, entar ca'-ngoca' kanjâ malè teggep panèka, malè tegger panèka. Areng-bhâreng para ola. Cènga' jhâ' juwâl sowarana. Jhâ' juwâl sowarana. Jadi pastè porop motor bân sampèyan. Porop sepeda motor, porop roma, porop tegghâl, jhâ' rèkenna. Ghânèka demokrasi ollèna perang, tarètan. Juwâl ghânèka. Hubbul watan minal iman ghânèka. Ngaghâli? Ngaghâli? Mon pas sampèyan lopot, èbâghi-bâghi dâ' ka sè orèng sè mon kobâsa dhâggi' bisa masempet ka parjuwanganna para ulama. Karna mosowa bân para ulama ghânèka. Jhâ' masempet parjuwanganna para ulama, jhâ' masempet parjuwanganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghi' syahadatta sambi. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ampon? Lastarè? Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâggi' dinè' èberri' pèssè sampèyan pas aobâ, jhâ' ala-pola. Jhâ' ala-pola obâ-obâ. Èberri' pèssè pas aobâ, jhâ' ala-pola. Madhiyâ sampè' ngala', negghu', aghârânnyeng atèna jhâ' sampè', lho. Mon sampè' aghârânnyeng, èpanyempang dâri para ulama, pas aghârânnyeng nalè' pèssè, bânnè rèng parjuwangan ghânèka. Jhâ' aghârânnyeng atèna. Mon èpanyempanga dâri para ulama, pas nangghing pèssè aghârânnyeng atèna, madhiyâ sampè' ngala', jhâ' sampè' ngala'. Mon èpanyempanga dâri sampakka para ulama. Ngaghâli? Ngaghâli? Pon. Sanèka dâri kaulâ, moghâ-moghâ napa sè èatorraghi kaulâ manfaat, barakah. Maaf kaulâ teng-maretteng nèka maaf. Teng-maretteng nèka nyo'on maaf, moghâ manfaata. Moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, dhâddhi èlmo sè barakah. Kaulâ bân para tan-tarètan mondhâr ngèrènga para ulama sampè' ka akhèrat. Tong karè sèttong. Bâdâ sè kaloppaè. Bâdâ sè kaloppaè sèttong. Kalamon tan-tarètan andi' ustad otabâ ghuru neng SD otabâ ibtidaiyah nyèmpang dâri pak-sampakka para ulama, hormat apa pagghun, ghi? Andi' ghuru SD otabâ ibtidaiyah nyèmpang dâri para sampakka para ulama, hormat apa pagghun ka ghuruna, ghi? Ngèrènga pagghun ngèrèng para ulama, akompola pagghun akompol bân para ulama, hormat apa pagghun. Jâgâ, mon pon andhâna mèrèng nga' nèka, jhâ' tètè'è, tan-tarètan. Èdhi' mèrèng pas ètandhâ'â, bâ, jâgâ barokana èlmo. Èlmo dâri attas, dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jâgâ barokana èlmo. Tètèna mèrèng pas ètètè'è, noro' mèrèng kèya, dhâggi' èlanga barokana èlmona. Parkara dhâggi' loros polè, tètè'è polè dhâggi'ân. Mon ghi' mèrèng dina ghâllu. Èlmo dâri attas dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngormat ta' pagghun hormat, ta'limul muta'allim nèka sè ngajhâri. Hormat ta' pagghun hormat. Akompola jâgâ barokana èlmo nèka. Ngèrènga pagghun ngèrèng para ulama. Wasiyatta Kanjeng Nabi, "Ittabi'ul ulama," noro'a para ulama. Ngaghâli? Ngaghâli? Pon, cokop sanèka. Allahumma. Moghâ-moghâ napa sè èatorraghi kaulâ manfaat, barakah. Moghâ-moghâ kaulâ bân tan-tarètan ngèrèng para ulama è dhunnya sampè' ka akhèrat areng-bhârengnga para ulama. Lagghu orèng maso' ka sowarghâ nèka arombongan-rombongan. "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Moghâ maso'a ka rombonganna para ulama. Kompolanna ulama maso' ka sowarghâna Allah. È dhunnya abhâreng para ulama, è akhèrat abhârengnga para ulama, saèngghâ semma' kennengnganna bân kennengnganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.